Tripura ni baksa bakper skema rock no support khane rock sao TIPRASA rock mutai mania aboni bagino birman mani tongo hinai कुछ भी बोलता है मादरचोद अक्कल नाम की चीज नहीं गांडू लोग तुम लोग को हट मादरचोद mutai ni mungai bakper kam khai tongma bugai se TIPRASA rock bisi birman mani tongo somne no kebo phai sak no mutai hini mangsi sawi tong phai be yon keba obostha rock bahai nong sinai ble Oke, henke bahai tong bahai. Ajkal je baksa TIPRASA rock ni tomong rock no nogoi bujimani. Tripura wo amrok no karai drama khaina kreng. Tei kebo kri hai sima tong siwo. Baksa ba saksang no mutai hinai. Noklao brok kuthum dibai khulumjagai tongo. Tei baksa ke ba Mahadeb bekaija grok hinai news channel phaiei. Salayei kok banglai tonglayo. Tei tamsa huddi Mahadeb ni mungno badnam khai tonglayo ta. Tabuk hinke abno tei no media rok ni bising tei. Public rok ni biskango phaiei. Walai tonglayo. Mutai rok no brok nang nongi hai sima tongjak baina haram khurrok. Henke faidi o kok rok no left side to ni wei. Right side thangei. Tini ni dina jira shuru khailai sinai. Henke norok order ano to muta joto ni sinijak nong baina 3-4 din sikang bo kaisa news channel phaiei nukjagai sabaimani tongo je bini bihik Mahadeb bekajagai nok nukhung yakarei busa buti yakarei thangai paikha hinai buafro bihik ni amahai tomorok nugai asiki tungjaka pura mutai mutunya se seprangna kok thachibo ako joli jaksina no ble mutai baise bihik segina hajaksiwo hinkeba biang ni jani ashram ni borok dol sa faise bini bihik no mutai baise kai rifu hinkeba abuno ang amahai nang nungya kokrok no khanawei afro belai khena munnya muchungkha Tamni hinke naide joto no janija nok nukhungno secure khaina bagai janija nogo mutai toni wei pujilayo hinke bongni o jagao hinke bini bihik baise mutai kaijagai bini nukhungno sbai sikafo hinke bongni adra mane bilen ingha mutai no se lupcha bilen slami tonglasio tabokhe किसा से किरीबाई दिबा मताइना नरक शर्म करो भगवान से डरो भोसड़ी वालों भगवान से डरो इहे आबो कुनो विश्वास खाइमान ना जतकक देहिनो हा मताइ दे ब्रक मनुष्य बाय काइजाक फाइना ने आमबो अनबार्जिन बुरै बाय साले मजाक बना के रखते हो भड़वा समझे क्या नोंनि आमो हाय नांग नोंया इम्पॉसिबल कक रकनो खनावै महादेव फानसेन रकनो कुटुकना मुजुंगि थांगाना बुजिखादा अरे शर्म करो महादेव बसायमानो ब्रक मनुष्य रक बसायमानो तैदा तरित बसायमानो आबो कुन्दिनो फानो अंगै मानिया हिनै आबोनि बागैनो बकुटुकुने देबा बुन्ति मुतायाबो मुताय मुतै चपासरि रिनाय हिनै Hanke amahai bakchudi enggai paibemani ulo Mahadeb bai kaijago hini sajaknai brai media unuk jagai teisa sapai kuwa je torit sawai tonghaimani abrok jotto tatalmangse hinai mane part 2 ongkhor kata abuni ulo hinke abri teitam sapai kana media o phaiye norokbo kisamisa idea manbai kana bo bini charina bagai bini asol busaino saya funukka tei busaibo bini charina bagai bihikno saya funukka mani ko amohaita kaisa YouTuber baite kaisa YouTuber sympathy manna bagai tei views tei subscriber manna bagai YouTube phaiei Walai laima hai abono ang norok no sana muchungu norok ke bose chaya gosia norok kuni ni se chafu hinge o jagao asol chaya je norok no naine rok ni singna bla sana क्या बोलूं मैं इस पे क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे bongni okok bang laima jagao sikango hinke mutai hini kok bang laimani phiaba tabuk hinke bongni omo family matter sengi thangsiwo family matter no ba bui chupchap ke parra kaisa no ni salai se pari laibele hinkin rokle tangi asik abuno ba local big boss OTT slana mutung laika bai no asik hinke bihek busai YouTube phai Walai laimani ulo te kaisa part se angkur kuwa part 3 bo hinke ashram ni Mahaguru te bini sishrok entry rifai kata hainyo hai YouTube phai sapai laikhuwa je oborok chini bagi hamya samani bini bihik no ashram ni rok se Mahadeb bekayei bongni nukhungno sebayo ni samani abrok bebak tatal hinai nung Mahaguru no amo haki kunuya dos di mani bagai Mahaguru no nakar masanai hinai haifano sini torit baibo sigma mel no bo purra Mahaguru ni buskango na sugui saka ang kundino phan nakar sanya hinai Hankete kaisa kok sana muchungang o jagao Mahaguru hini mungkhuna wei public rok ni wansukma wo tamo cholitong ang kaham kino saimano do comment rok bo ang pori naijakno haifano saleyang lokhe nganga omono teibo ang video se slamgala khamu belai bar nukma bagai sima slamsio jai Mahaguru ni power te Mahaguru ni mohan kam rok no khanawei mohan kam mane ko school khulogo tei je chugyarang nayo rok ni khanawei Mahaguru bai malanya muchungui thangka ang Mahaguru no promote khaina muchungui thangka Mahaguru no pura famous khaina muchungui thangka haifano kaisa news channel Mahaguru ni ex session ni kok rok no khanawei ang Mahaguru no tei kisemisa confused ngai tongo tabuk Siur oronji bai o tesan di suza ger kan free himel siur tongja khe borokora o ai tongwi pa kengen te aji tang tong pru tu ge ber kang ke bo tongir hor sai thable no guru tu tong bo tu sun ti na gari je din la yo
왜 수투가 왜 수동카 아무것도 수살아요. Ai, Mahaguru tamo kok kubuide. Ni nasro matam kubuide am trok chulu itong hinu kepal. O ronjit sabar ronjit, Asik lup jabo. O call recording viral ni answer nang ucang ni bukuk tei. Adi zoldo bukuriga. Bisa sukse. Bade. Tamo nung budak kolop zagi roko tong kuwa hino. Hanki bandono Mahaguru ni asrama sema telang siwana belasa. Hamri na bagai. Haya kita mo acting dokter seringi tong kuaja ni sido. Future business ni bagai. Sagu mutai habo hini sawi saksang no viral kaya. Business kaya ni wan suki tong yada nang salah. Nancy jikma amo hai tomong sitra rok no. Kun dino pano tas sering dibuji kada. Nung na jadu tu na kaya na tabu kya. Karon kan nung sai sung sana na silenai. Tai na silenai kere. Saltam gati में माइचे में हमरे दे Papere da bugya nangke bupura amo amti Montro siter rong serengge. Nancy ni sago test rokai tong bahino. Tamo jani busro kusare bayaro tabuk sasagi matong. Akon sabon tani nang am Montro sereng sagala. Ang busring nani. Ani heter sok no busu kusarnya bagai. Mendra belai lai tong bagai heter sok. Hankin rok to joton nubai kena ani pastin sikang ni video no. Je kroksa faldo cerai. Pornya silai jagai saksak no mutai hini acting kayai. Buino thokai tong mani. Azagawa baksa borok tamo hini comment kai pika. Tabuk angrok no phungnai te a comment ni reply khainai. Binoy Kumar Babu saka Batpar News viral taklai di musuk nang tamo dormo klai dormo no ti hingsa takai di sabdan thong di ang Hindu dormo klayo haifano borok munu shutute sak no mutai ni sawi tongnai rok no ang bisas klai mania tei o news no ang viral buklai amo already viral lengjak abono no gusi ang ani opinion diwo hankete kroksa safai kuwa nangke buini video roast kai rang manata nai di nang bo bihiano Jani jesapano khai tong thon nang tamo sana nangba borok no niji bai jini no thuya no musuk are jani jesapano khai tong thon hini sawe nijile ano comment khai tong tero hanke nini okok ni mori thangka hanke ningle tangi ano amti ke comment khai tong ba jani jesapano sai tong thon hini ningke wansuk mai diba ang je bakpar borok no roast khai tamba ang to buni thokai ane sako motai habrok ni sawe YouTube channel chalogui tong yable nang nu ya hudda ke sai tong phanya ke baro hanke te kroksa mohan giani phai safai kuwa o cherai mutai mano hin samale tai borok rok tamo problem mungjakba nung bishes saya keta na jita thani tobo ochranyo opman ta khaidi no rokai TIPRASA ya diba bo hai khai phanu chathuta nini noko thangcha na bule o borok na ang bini kokni mote kan reply ma khaisinai are nung bo ani kokno bishes thayan kita na jita ni video tamni bagi nung ke hai ki comment khai tong paibe thani achranyo khulum tongoi diba yakung suwi di uidi kikrok suwi di uidi nini bagi bole mutai sipo hinke ba